wong madilancar. Bergeset rekam diri ning matane sampean gaya bareng lowakan diri pulang wis dianggap apa sampeyan bareng membutuh jaluk ibu terhina diri langkar negani Bapak Kumis, jaluk ibu, bayar sih. Ini kula ibu kaya apa? Namanya Eru, namanya Eru, namanya Eru. Saya Mama Erul. Kenangan jatuh begin pernah baru ingat sebelum aja gemerahan Mama Erul. Seenak jaluk hubungan badan nganggep sikap tangan Mama Eru aduh diri pulang wis dianggep